Sekretáriu Tékniku Administrasaun Eleitorál STAE ho Komisaun Nasionál Eleisaun CNE lansa distribuisaun materiál sensitivu no la sensitivu ba sentru votasaun hamutuk 115 iha territóriu Manufahi. Administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento hateten, materiál hirak ne'e Estadu nian, tanba ne'e husu parte hotu-hotu, inklui autoridade seguransa atu asegura didi'ak tiha. Tau matan didi'ak, akompaña ho didi'ak. Ita-boot sira, ita Estadu, partidu hotu-hotu ita-nian. Ne'ebé ita iha direitu atu votu, maibé kanál ida agora ita hamriik ne'e, ita hanesan partidu hotu ita-nian. Ita atu kaer responsabilidade ne'e, atu asegura materiál sira-ne'e ho didi'ak. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, obrigadu. Arantes rekoñese, ema hotu-hotu iha partidu ne'ebé sira gosta, maibé tenke iha responsabilidade no komunikasaun ba malu, hodi asegura eleisaun ne'e ho di'ak. Tanba ne'e, husu ba parte hotu atu asegura eleisaun ida-ne'e ho seguru, karik ema ruma halo impedimentu ba prosesu ne'e, nia hasoru Estadu. Enkuantu Komandante Komandu Polísia Munisípiu Manufahi, Superintendente Xefe Johnny Viana das Regras, xama atensaun ba membru hotu atu hatudu dixiplina iha sentru votasaun ne'ebé destaka ba. Nia mós husu ba membru sira labele konsumu alkohol iha sentru votasaun, tanba polísia mak nu'udar autór seguransa, tenke uza maneira komunikasaun ne'ebé di'ak ho komunidade, nune'e komunidade bele partisipa ativu iha eleisaun ho di'ak mós. Nune'e mós Diretór STAE Munisípiu Manufahi, Angelino da Costa Correia Real relata, Manufahi iha sentru votasaun 115, no estasaun iha 136. Enkuantu eleitorál ba Manufahi hamutuk iha 62.136, kompostu husi postu Alas, Fatuberliu, Turiscai no Same. Husi totál sentru votasaun 115 ne'e, kompostu husi postu Alas iha 18, ho estasaun votasaun 19, postu Fatuberliu sentru votasaun iha 19, ho estasaun votasaun 23, Same iha sentru votasaun iha 57, ho estasaun votasaun iha 71. Nune'e mós iha postu Turiscai iha sentru votasaun 21, ho estasaun votasaun 23. Tuir observasaun Televizaun Timor Post iha terrenu, partisipa iha lansamentu ne'e mak Diretór Servisu Munisipais, delegasaun, observadór internasionál nasionál, reprezentante partidu polítiku, brigada, ofisiál supervizaun eleitorál STAE, komisáriu delegasaun CNE Manufahi, inklui mós monitorizasaun husi PDHJ. Materiál hirak ne'e asegura husi parada polísia no F-FDTL no hetan tulun tan ekipa balu husi nasionál. No daudaun ne'e materiál balun to'o ona iha sentru votasaun. Husi munisípiu Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.